Cotabamba. Paniykuna, maymanta hamuchkankichik? Cotabamba, ¿no? Salud. Maymanta hamuchkanichik. Ya, ya, ¿cómo están? Ya. Muy bien. De Andarapa. Watan watan chamunkichik kayman. Claro. Ari, watan watan muniku. Sapa wata, sapa wata. Aylluykichik kaypi kachkan. Kaypi kachkan, kaypi. Familia. Mamaykichik, taytaykichik. Sobrino, Sobrino. Ah, sobrinoykichik. Ajá. Ari. Allin, allin, paniykuna llaqtanchikpi kaynam riki, panteón rinchik, ayllunchik, payas tiyakunchik, rimakunchik, mikukunchik riki. Claro. Aqallapas kachkanchu mayta aqallapas? Manam yachanichu. Yakullam kachkan. Mani, qampa sutiyki imam? Marina. Mani, Marina, rupay kaynaña qachachawa. Achachawta rupaykamuchkan. Maypi kan aqallapas. Kanchu wasichpichik. Aqa wishusqaytapas yuyariniraq pani kaypi. Ah, chaynami. ¿Qué familia qamkuna kankichik wakmanta? Ñuqayku kani wakmanta, Apurímacmanta. Qampa imam sutiyki Urpi? Mana kanchu ñuqapa. Hola, no hablo quechua. Habla quechua, no habla inglés, Castellano nomás es. Imat mamichik rimanki, ya te voy a enseñar ya. Kawsachun Perú. Kawsachun Perú. Yaqa yachasqanpa yaqa ya. Mamallay mama. ¿Qué dice? Mamallay mama. Mamallay mama, vamos. Mama yay mama. Mamallay mama. Mama yay mama. Ñuqa. Ñuqa, ¿qué me estás diciendo? Sumaq. Tú sigue, Sumaq. tú repite nomás. Ñuqa. Ñuqa. Sumaq. Sumaq. Urpicha. Urpicha. Kani. Kani. Sapallay. Sapallay. Qarit maskakuchkani. No. Eso no entendí. Ah, uyarisqan pero uyarin, ¿eh? Ah, sí. Allinmi paniykuna. Puriramusaq uraymanña maykupi ripukuchkanikuñam. Ya, paisano, ya, ya. Allinllamá. Allinlla turay puriramunki. Tutaykuraqchitaq, Mana, Mana, aswan mana, ama temprano. machankichu allintaq aswan. Manam kay warmallam ipay machan unchuchuku. Aswan. Imataq Kaypi machan? chinkaruwaq Cervezawanchu, machan. chichawanchu? Aqallawan anraq Ah, machan. ya. Purispallan machan. Ah, Ya, paniykuna, tupanakama. Ya, ya, Chao, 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 chao. Chao, chao.